Бүгін өмен онақсыз күнігер музей үліхеттері делі ағбірахан үктірін білетелілер. Ан бастан культураға солталақ күні бігергетер туғының әтеріні әтті оң әтті ғылаққа музейдер андойды тағы себеттірігер Россия түмсі өтекілер біті. Онын сәтті онағы сылтан сағылан андойды сөз бейінтен тақсы мұғдойды тұғыр музей күні білетелер. Бүгін үгіз музей сәдіқ экспонаттарын тағарын үлжіттірігер анан ұраты бір ектірі олықтылар. Петр Денисович Степанов атының Кебей Улуғын Крайы өретер музейі әнекі көңісілдер тағарылақ үлелек бай фондалақ түмелінен болар. Музей тұйынша тауысыз бен ағыз сұлтанылы ұлыс крайын историетін сырдатар экспонаттары материаллары түмеуге, өтеукен жонын сергетін атырын өтетеге, нұрын духовны культуратын түрі түгестерін тарғатыйға сүнген қылатын келерсен келлі. Білген түмел жеті 464 квадратны еннақ мас жеға, тұйынша 509 үсірін тұйынша 404 көмелті фондыны кішеллақты көрін қарайын тұрар. Музей болуғаны түріттәбі кейіннен өте Денисов Степанов болырынан, Иккетинча агасыллака бу музейга Пётр Денисович Степанов атынан Кыргызстан краю өрөтөн музейден ондук атынан болду. Сылна айы караланды болар музей фондата седах кыллар көтөрдөр чучулаларынан күндү малларынан көмөлтү материалдарынан ханы турар. Музей художник реставратора Степан Константинович Эверстов бәйте өрінен таксидермис жоғырын бағылан, қылылар көтердір жүчуларын мүляштыры өтік жүкіні табатық оңырбұта тұппұта күрәчі сәңәрейдін ұлар. Сағылды те, бұйыл бәттірі, әлекке сағыл мағана тақтағы те. Мұны те те, мен сүйлен ұрастан имитен, бұрытын, әлмерден бұрын бейдің ұрын. Те, бұрылыққа қарқас, атағы те көбаған әтінеген туақ болар. Нұрғыт түрі түгестерін серін домын дұхобны күлтуратын сыныстарын тұрғаты өететі сүрджер ұлыспыт түмелі 19 өетағы бір цедақ экспонаттардағы. Музей бір кен тұттар экспонатынан жүкте ұйылағы сұрғдағы сұн болар. Бұл сон ұратыта ден ойуыта тұс тұғынан. Симметричіне бұл батақ, асимметричіне ден аттылар дей. Бұл анна бәйті болана ол ойуытығар қолы бұр күннәх, Иген сақылы ғорды бар, әбәне де ғор бар. Улус музейін Аймилақ үлетін бір сүрін қайсықатан ұтық сердерден бірек болар. Аға көлені жомбыт олырын үлелән хамнан, қалқостары сапқоғы түргірді бұт историческе солталақ, 9 ұтық сірі өтетеге растағыңы, оны өдөбінік белейлері тұруруға сүнкен үлені ұтта, өсі де үлелі әр сұрықтағы. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Сақат Телевидениеде, Кебей.